Shalom. Selamat tahun baru ma dihita saluhutna. Huriani Tuhata di bagasan Yesus Kristus tamadohi tamadok meliate tutuhata debata ala asidot holong ni rohana bui hita memulus tahun 2025 jala palatikion nunga memasuki tahun 2026 hita di bagasan las ni roha atong marhitite parmingguanon tapasada marohata tutuhata debata mangidugugu dohot ngulune baru jala anggiat ma parminggu tahun hobar tulomoni rohani debata asa dapotan ngulune baru hita mangaleon gugu di hita lau mangulau ta madalani tahun 2026 tong martangyang mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Kita mulai parmingguan tahun baruan, mari demahita. Di bagasan goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di porbadia na manopalangi dohot tanoon. Amen. Audo Alpha, audo Omega, bonana dohot ujungna, ninna Tuhani. Nadong dohot naong adong hian, dohot naro, pargogo na sumurong. Haleluya. Haleluya, martangyang mahita. Ali Tuhan debata, sian asini rohamdo bayan sahat hami tu tahun na baruon. Odo na mga ramoti hami di bagasan taon na salpui. Saya si maroham, sayo nang tulak hami nuaeng, sayo nga ni mahami di bagasan taon na baruon. Paso-paso hami ro diya kaulaw na denggan, nahula hami marhite-hite goarmo. Alay na gumodang, paso-pasuhon mahatam na badiyay ito rohanami, asa gabi na baro rohanami, asa tarpa masuk ko hami tu banua gijang di hasusuda ni bohal nami.
Amin. Udul mahamu. Mari demahita. Hatani dibata patujolo jamita dihita mingguon iman atar surat di Heber 12 ayat 12 rodi ayat 17. Tajahama marsorin-sorin jala di ayat 17 rakma non hitamat jahasa. Dibaheni patogar hamuma tangan na somar nangon dohot ulu nitot na teluk-teluk. Patigor hamuma sidalanan ni Pak Muna asa unang lam siti na panggang pang asa sumuang maluma niyan. Rikoti hamuma asa mardame hamu tu salut hala huhud asa badia hamu anggosoi dangadong idaut ta Tuhani. Mataho kamuma asa unang arong napaholang dirina siyan asin ni rohani di bata. Unangi gabe urat na pait na martubur si horhon hasusaan gabe hodar maon torok bahenon ni. Tungunang maadong permainan manang naramun songon si Esau na sumiyahon sa hala siyahan ala si panganon na sada. Ay diboto hamudo na tartulak do ibana dinanaing manean pasu-pasui ibana muse. Ang jupak sa hasyatan ni muba ni rohay, atik pe marilu-ilu ibana mga lulisa. Imasahat na, martua ma akan naman ang iyon hatan ni dibata, naupeop sa jala na mangulahos sa. Amen. Marinda mahita.
Sai pagomos marohaku manut dangon dosain Nampaganda gasu maulahon padebe asahon ang rohakon lalap tipor tibiyo. Uriani Tuhan Yesus Kristus di bagasan tiki nabadion Roma hita tu adopan ni Tuhan debata manol soli akasude dosa pangalau siota natabahen marhititi pakatayota pangalahota nang pikirata jalan di bagasan serep ni roha Roma hita mangido hasisan ni dosa ta sian Tuhan debata. Martangyang mahita. Ali Tuhan di bata para si roha na sumurong, na pungudo kami di jolo martangyang tuho, dada mga sahon hatigoran nami, na mga sahon asini roham na godangido. Saya si maroham mida sandok bangso nami, si sama dosa nami sa luhut na. Saya sungguli maroha nami, asamu ba roha dohot pangalahon nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulo kami. Amen. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sisan ni dosa. Songon do hata ni Tuhan Jehova, nunga pola hupasisi aka pangalosim, songon ompun. Jala songon ompun manorop aka dosam. Say mula mahoto au ayaw do si paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Hudul maham. Mari demaita. Tani debata nagabedalan tungulo na baru dihita di parmingguanon ima dibuat sian poda bindu tolu ayat 5 sahatu ayat onom songonom madidok marhaposan tu Jehova maho sian nasaroham jala unang marpangusadean ho tu pikiranmu sadiri sa ibana matada di nasa dalanmu asa ibana patigor nasa dalanmu. Atong rak mangidugugo mahita tu Tuhan debata. Ali Tuhan debata, say parugugoy mahami, mangulahon na hombaro tuhatami. Amen. Mari de mahita.
matidakon maha porsiaw tay, songon nahin natidakon ni dong atas sa porsiaw di portibion, rak mandok mahita. Au porsea di debata Jehova, ido ama pargugono suatu dosan, nama no palangit dohot tanon. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasadai, imana tinubuon ni si Maria, na gabi-gabian si Anton di Porbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata nama naon na bernit, di pangumuman ni Silatus, nama tetarpajal lo ibana di hau pinarsilang, jala tuat bonotoro dudung tanam, namulak mangulo di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hundul tu siamun ni debata Jehova, amanai pargogo na satu dosani. Di sima ibana pai mamulak sogot tu tanaon, manguhumi halak na mangulo dohot na mate. Au porsea di ton di Porbadia, jala adong sadahuria na badia, huria hatopan halak Kristen akan na badia, dohot dihaisisani dosa, dohot dihatai namando, mulak mangulo do sogot daging ni halak naong mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amen. Songon taban titing di hita sadarion, ima taringot tu sektor namar tugas di permingguan, adong koreksi otik, ima di permingguan sadarion tarsurat di mata acara ta, ima sektor sada dohot PP GP, sasitonga namar tugas apalatikion ima sektor 10 tulu dohot PP. Jadi margeser matu permingguan tanggal 4 di sektor sada ma pagi, sektor 2 siang, sektor 3 sore, sektor 4 permingguan borngen. Pinanggido ag satu penatua sektor pabuahon tu ruas nabe. Mauliate mak. Tatomu-tomu ma hatani debata marede mahita sian mata acara nomor 12. Oh Jesus sayang si roham, pahiyan dengan libasa, usediton dan baron, inang sahuri yang toko, usediton dan baron, inang sahuri yang toko. Saitong paiyang hatami na mga bolero-hai, alay pangako sa sude, padaw masiyang hamibi, alay pangako sa sude, padaw masiyang hamibi. Hamim manguloy, patik mo dyan parbuboy, lau manutahon dosae, nang nasa dyan irohati, lau manutahon dosae, nang nasa dyan irohati. Dame ni debata na sumurung siyan sa luhod na roha, ima na mga ramoti, ate-ate dohot pikiram mo na be, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Selamat tambaru madihita saluhuna.
Urwa la sudiro modho-hodok ala ni acara na budari hati. Songon na hurang casdo selamat tabaru nai. Sahalinai selamat tabaru madihita saluhuna. Ya mau lihat mak. Dia kanan nanget sedang modho-hodok go. Alin nang modho-hodok no jamita udah. Ay majah jamita ni pimpinat tau di bagasan sadarion. Hatani debata nagabe ujahan ni hapursiota di awal ni tahun 2020 nomon di bagasan Tikion imana di enet sian poda sian Raja Salomo bidutolu dimulai mai sian ayat sada sahat rodi ayat onom dohot sada ojahat didok di bagasat Tikion debata patigor akka dalammu debata patigor akka dalammu songonomma didok hatan itu hata disi rakmahita mandangi hossa ale anaha sayunang halupahon poda nasian au sai diradoti rohamma akka tonakku ai tabani ido diho gajang niari-ari doho taun ningolum doho dame sayunang matalusson siar roham habasaon dohot hasitongan horuk-horukon tagonan nakai tu rukungmu jala suraton akai bahen parningotan di roham jadi dapotan asini roha dohot pangatusion nadenggam maho maradopo debata dohot jolma marhaposan tu Jahoba maho sian nasa roham jala unang marpangusadean ho tu pikiranmu sadiri sai ibana matada dinasa dalammu asa ibana patigor akka dalammu ido sahatna di damang doho dainang na hinahulungan di bagasan joron itu hatta di bagasan Tikion. Ya jamita di bagasan Tikion imana pinatomu-tomu ni pimpinan sinode GKP Pendeta Dr. Humala Tobing MTH songonoma didok disih. Di bagasan las ni roha upasahat tamima tusude ruas ni huria GKP ima selamat tahun baru 1 Januari 2026 dihita salhuna selamat tahun baru siap pimpinan don daksa padita resort itu ikut takas do talusi selnai selamat tahun baru madihita salhuna iya diaryon nunga bongot hita tusada tahun nai baru jalanunga be tatadikon tahun naburugi ditiki adong do las niroha nang lungun niroha alai adong do na tulus akan ataparsita alai adong do akan sudat suang songoni adong do dihita tubuh akaekel nangarsak pe nuaik pe mangalaka hita tusada tahun nai baru ima tahun 2026 di bagasan pakirimon alai boydo tubuh dihita biar nang lomos ni roha alana danga dong nau boto sada pesia kita ahana naing masa di arisogot manang di tonga-tonga ni perdalanan tahun 2020 onomon
Tahun nai baru jojodoi di gobarhon songon dalan na holip. Dopei di akka nama jalo. Taboto do dalan mamuhai. Alai dang taboto dope dia tuat nang nakokna. Suang songoni persimpangan na marlegot. Di tonga-tonga ni nasotakas dope mamakulingi rode bata mamakulingi hita marhiti-hiti hatana sadarion jalaima gabe odolan manang tema ni jamitata di bagasan tikion didok debata patigor dalammu dalammu Tuhan akan meluruskan jalanmu. Omma hata na dipasahat tuhita di bagasan tikion debata mangalehon sada jaminan didok debata patigor dalanmu. Akadonga sa persyaon di bagasan Yesus Kristus adong do tolu bagian na masairikot si hangulhonota sian turpuk jamita di bagasan tikion. Na parjolo didok mangaradoti hata ni debata ido mual ni hanguluan. Mangaradoti hata ni debata ido mual ni hanguluan. Ia buku podaon Raja Salomo sadiri do na manuratosa. Ibana sada raja na dapotan bisuk siat debata. Dibiddu toluod di gobar hodo songon dia si Salomo madok hatana tuana konna na hinahulongan ni rohana marhiti-hiti hata si paingot dohot pengalaman ningulu ima didok ale anaha sayunang halupahon poda sian ahu sairadoti rohamma akka tonaku. Diboto si Salomo do yang nguluon hira pardalana do jalaganup ngoluta ikot torang do tunatinujuna boido adong dihita gogo jalahiras niroha alai molo sala dalata badang besahat hita tunata tujui dibaheni dipaingot hita asaunang makalupahon poda dohotona ni debata poda dohotonai ido sulu-sulu ni hanguluan alai poda dang holan manudu tupatik dison alai huhudoi tudu-tudu tungolu namar haroroan sian habisuhon nasiat debata alani songo nakana porsea di jodoh hita asa toktong mangingot poda jalalobi siani iko burju hita manguloi panguloion dada holan manguloi aturan manang poda alai tarlumubi pasahat todiri tulomo ni roha ni debata roha na manguloi di debata dang alani poda sabing alai ibana do mual ni hanguluani do mutusi diodolhon si Salomo do pakorhon nina manguloi debata barhite-hite dua ragam ni pasu-pasu ima gajang ni ari-ari dohot taon ni ngulu dohot dame totudang jaji na mati-matis nonon tuhita alai na majou doon molonunga si panguloi hita tu debata gabe leleng mahita mangolu di tanaon alai sada prinsip molonunga saurdot ngoluta dohot debata gabe jupang mah ngoluta na maripola di bagasan hasonangan dohot dameon sebalikna halak na mangolu di bagasan dosa jala na mangalo debata dang maripola ngoluni murado igale rimas mokus jaladang terrajaina nguluna digariangi dosaido daging dohot tordina alai molo si panguloi tu debata
gabi sonang ma roha dohot pakilala anak. Napaduaho didok habasaon dohot hasitongan ido hadirion ni aka na persea. Di ayat tului masay takas di taringoti si Salomo do taringot tu habasao do tasitongan. Dua say hira mutiha na arga doi na toktong tabuan di pardalanan ni nguluon. Masay uli do didok ni si Salomo taringot tu horuko-ruko na kay turukungmu lapatan na habasaon hasitongan doho dame ikong gabe hadirion ikon gabe identitas na tarida dingolu niaka na persea bakka didok suratto na kay bahen parningotan di bagasan roham. Ihutusi dalam natigor dang holan haburjuon manguloi Tuhani alai doho dosi kapta laho parasehon akadongata jojodo dalata gabe bekok alamian hita di bagasan rimas late ni roha nang na mangulahon nasuhum dang boy di patigor Tuhani dalan molo pargeduk do parngulwota ala ni dosa rimas nang sugo ni roha maradop podongata nang tuadupan ni dibata alani di tahun 2020 nomon tabahem mahabasaon dohot hasitongan gabitada perdalanata mulu dinggan tapatuduhon ngulu di bagasan holong nang haburjuon terlumubi dia karumang ni namekmet Tuhanipe ulahonon na do perdalanan di nguluta di bagasan haulion nang dohot habasaon na patuluhod di dok marhaposan jala marpangusadean tu Jahoba maho di ayat 5 dot onomon taida do si unok ni sude turpukon ima di dok marhaposan tu Jahoba maho sian na saroham jala unang marpangusadeako tu pikiranmu sadiri sai ibana matada di nasa dalammu asa ibana patigor aka dalammu. Jadi ditiki hita marhaposan manang persea tu Jahoba dang namadok naukta tu si sude aka pabahenan ni dibata alai marhaposan ima doktong dohita mangalaka atikpe so ni ida perbuina marhite turpuki adong dua lapatan ni na marhaposan tu Jahoba debata jaladang marpangsadea tu pikiran sadiri ihutusi dohonot tama dua bagian do naso tarsirang ima marhaposan tu debata alai dang maswadaho dirina gabi patubu gijang ni roha doi sebalikna maswadaho diri dang marhaposan tu debata naso marpakirimo doi disosoi si Salomo dohita asa marhaposan tu Jahoba sian nasa rohata sian nasa ate-ateta jala sipata dibuat Tuhan itu hita merdalat tu nasota sakapi olodo sipata taida dijolota masai sopi dalani pagajaku jalaborat alai laos disido hapur siauni diuji dang di dalan natigor dang di dalan namurai hapur siauni madok dang huboto Tuhan tu dia do dalanon alai huboto do narapokodo au merdalan sahalinai dang huboto Tuhan tu dia do dalanon alai huboto do narap doho tau merdalan sai ibana ma
tada dinasa dalanmu. Padohan tada di hata heber ima yada namar lapatan pa nidangio di bagas dang holan siang ruhut perduru. Lapatan na parsidohot mabait Tuhani di sadok panggulmiton ningolum. Parsidohot mabait Tuhani di akka perkarejuam. Parsidohot mabait Tuhani di akka keluargam. Jala parsidohot mabait Tuhani di akka pakobasyum. Jala parsidohot mabait Tuhani di akka parukilom. Nang di na mabuat keputusape parsidohot mabait Tuhani. Unang maholad di hari Minggu Tuhani tabayan rapo kita. Alai rapo ni bana mahita di hari Sude nilakata sian hari Senin satu hari Sabtu. Manak siya minggu tu minggu, siya bulan tu bulan, siya tahun tu tahun. Didiki marhaposan tu Jehovah hita, tapadaw ma akan mga sahon, gogo ni portibion, gogo ni daging, gogo ni pikiran. Jala unang adong gijang ni roha dihita, posma rohata, ditiki rapot Tuhan hita, disude ulauta, gabi patarma idauta, baga-baga ni debata, namadok ibana patigor akka dalam. Amang inang na hinahulungan di bagasan guarni hatta Tuhan Yesus Kristus. Ditiki di patigor Tuhani dalata, dang namadok gabi ujurma sude aka parlaka atta. Dang namadok na swadong parukilon dang aka hamaolon alani ta parohahom majolo adong dua cara ni Tuhani patigor aka dalata. Na parjolo didok di pasiding Tuhani do aka hamaolon na socod di jolota. Mungkin adong doa ka hamaolon na mga batihita di ari-ari nauk salpu. Alay di pasidik Tuhani do isaluhuna marhite tangan na nalabasi. Pitu na tertutup di ari na salpui nuaeng nung ngagabi ukap. Dalan nagolap di tiki nuaeng nung ngagabi di patiur na paduahon. Ditiki di patigor Tuhani dalata, o lodo sipata dang muba dalani alay rohataido naikko di pauba asa ujur jala hobas sita madalanisa. Ditiki di patigor Tuhani dalani, o lodo sipata adong taadopi akabatu na met. Alai disido di leo Tuhani tuhita gugulaho mamulus. O lodo dang dipasidik Tuhani galubang siya juluta, doho tujuan asa marhaposak kita tu ibana. Dungi dilehom madihita gogo, laho mangadopi. Sipata o lodo dipabeda Tuhani alus ni tangyang ta. Asa tubuh haporsiaw dibana jala asa toguro hatta gabe si pangulo hita tu ibana. Di damang dohot inang nanihaulongan salhutna di bagasan guar nitu hatta Tuhan Yesus Kristus. Didok bahwa di bagasan tahunon tahun 2026 GKPI marojahan tu sada tema ima penginjilan dan misi. Ima bagian restra ni GKPI 2026 2030 menjangkau yang belum terjangkau. Menjangkau yang belum terjangkau. Sadalado ipolani jamita di bagasan tikion dohot impolani renstrai. Molo didok Tuhani tuhita saitada maau dinasa dalammu dang namadok holat tuhita secara pribadi si paingoti alai terlumu bidoi tu huriana songon ruas ni huriata dang terjo hita
hola paulihulihon hapurseota di bahasan gereja, alai buanon ma itu duru ni balian ni joro lau manugu-nugu dongata na dau jala na sotu madda Kristusi di tonga-tonga ni saluhutna. Mulu tabigina budari ima jujur tahun perhuriau ni manang laporan itu secara khusus di pertangyangan di tahun 2025 secara kehadiran hanya 34%. Berarti yang belum dijangkau berapa? 66%. Termasuk gagal lurah itu sih 34% dok di rata-rata naik di bayang. Jadi mago do ruasta 64%, 2025. Sen segi pertangyangan nanti. Ini harus dijangkau. Ido nanidokna di bagasan tikion. Dalan napinatigor ni Tuhani dada holan sian sasahalak alelau sihudo dalan ni huriata di pakobasion ni misi si patagamang dohita mangalaka tuinganan nai baru di tonga-tonga ni lingkungan na marasing tu dongata naso tardungdung hita dope termasuk di pakobasion na socon di adopata di bagasan tikion. Jala ulau todora sudino ni dakon ulaunya kapangula doho doa karuas maula dong kebersama disi yakin tercapai doi doho dengan ala Tuhani naing roh tuhita lahu patigor dalan niaka na persea patigor aka dalata alainak pesongoni dipaingot hata ni tuhata dohita di bagasan tikion marhaposan tu Jahoba maho sian nasa roham mulu merdala di bagasan pos ni rohang dohot haporsiaun hita sude huriana di uluhonon ni Tuhani dohita di dalam natigori ungkapan odo aka pitu na tertutup jala palabohon na do roha na koras dohot na rimas para dion na do bohal na masairi kot dihita jala uluhonon na do huriana laho para raton barita nauli di bagasan holong nang dohot panguluyon misi menjangkau yang belum terjangkau dang holan dang ulaun ni jolma noni alai perdalanan ni akana persea doi rapon Tuhani dinalaho madalani dohot naung majalo dalan hati gorani disihita ditogiho nakajolma nalilu asa persea hita di Tuhani ditiki pangoloi hita jalamia di bagasan holong jala marhaposan tutuhatta patigoron ni debatama dalan di hita patigoron nama dalan ni pakobasyotta patigoron nama dalan ni huriatta marhite hiteima bui hita mangalaka di bagasa pos ni roha nang hapursiaon dungi patigoron ni debatama dalatta di ngolu siganu ari tahun 2026 nungabe tamulai alai gajang dope dalan nanaing sidalanatta alai tabotodo nunga jumulu mian Tuhani disi dang taboto aha nanaing masa di ari nanaing ro manang di minggu naro di bulan naro doho tu satorusna alai taboto do debatado na marhuaso jalana maniop partikian di ari nanaing ro Tuhan berkuasa atas waktu yang diberikan kepada kita supaya kita hidup di dalam waktu itu. Debatado na marhuaso jala na maniop
partikiani siatikion dohotu arina nengro alani sude hita di jauh di bagasan tikion di dok tapuk kama madalani aon nai baruon marhite-hite hapur siau marhite-hite pakirimon marhite-hite holong jala unang behita mabiar marhaposan tu Jehovah mahita sian nasa rohata jala unang marpangusadean tu pikirata sadiri posma rohata Jehovah do na pada tigor aka dalata jalana parpudi di pasahat pimpinan sinode GKPI tuhita di bagasan tikion tatiup jala tahanguluhum mahatana di bagasan tikion selamat tahun baru 1 Januari 2026 Tuhan mamasu-masu hita salhutna amin martang yang mahita mauliate ma di sobbahur rohanami tuho ali Tuhan debata di bagasan Yesus Kristus doto di porbadia debata para siroha jala perdenggan bahasa naung papatarhon asido tolongi roham di nama dongani mangaramoti manugu-nugu bahkan mamasu-masu ngulunami Tuhan. Boy hami manalpuhon sada tahun 2025. Rap doho sude aka haulion na doho tadengganon na arsak na doho las niroha hamaolon nang doho taka parukilo disi jala di paluaso hami Tuhan tolhas tutonga-tonga ni sada tahun na baru 5 tahun 2026 naso huboto hami dope Tuhan ahana masa di tonga-tonga ni salhuna di tonga-tonga ni aka ari doho tiki na pinasahatmu Tuhami alayakit dohami Tuhan di bagasa tikiom marhite-hite hatam nauk paburhatok kami mamasuki dohot madalani tahun 2026 idok hatam do Tuhan asa marhaposa kami tuho sian nasa rohanami alanunga di patigorho aka dalan ni aka napursea di tonga-tonga ni salhutna mauliati madiho ali Tuhan pinuji maho sa dihoma ngolunami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami mauliati madiho Tuhan amin maredde mahita
Bata ni debata paborhatita, lau pasahaton pilihan na marga jalan muli tuadopan ni debata, imasian sada kronika 20 ayat 10 songonomma didok. Takas do huboto ali debataku, hodo na manguji roha, jala hasitongat do lomoni roham. Dibaheni saluhur naon stia sitong ni rohaku, ubahen na mga ringgas au marguru, tole dohot bangsom na pungudison, nunga huida marlas ni roha, mga ringgas be marguru tuho. Ido sahatna tapasahat mapeliata di bagasan las ni roha. Rap Jonjong Mahita. Tapasahat ma peliataon tuadupan ni debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di banua gijang. Di parhatopot rohanami dosian uduk ni rohanami. Hodo mual ni nasa ulibasa na moliutus. Dison hupasahatami do pilihan hamolietion nami tuho. Say jalo jala paso-paso mapilianon. Asagabi dala panidangion. Parsauran. Doho tulaon asini roha di huriam. Bahen mangolunami gabi pilihan na hobar tulomoni roham.
jala parsidohot parohon harajommu, holong hasitongan, dohot hadamiommu, di sadok portibion. Buhay maruhanami marhite-hite todim, asa say toktong madok mauliate tuho, di bagasan goar ni anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rahasian pura meros sumobahon dibuat siluana lepas sangat penuh di irada bintangmu nama sinon langit pamoan umat tubuh kasih Ali Tuhan debata amanami, na somarmula jala na somarujung, hodo na manoktong rodi sa liling nililing na, hodo si topatano dohot nasa isina, jala di paujak kodo nasa jadi-jadian ni tangammu, hobartu ari dohot tikinabi. Di tahun na baruon, nung asal pusada, tahun siantiki na nilehom mo tuhami. Suku-suku do rohanami, taga mo do ulaning, di tahun na buruki, warsahi hami ho, marhite-hite pangalahon nami. Taga mo nami do ulaning hagaleon, ni daging nami, dohot tod dinami, lampaholako kami, siyako. Hurajumi hami di tahun na buruki, pamatang ng rohanami, jojo dope manguloy hagiyo ni daging nami, gabi gurang dohami manibil siya dalammu, jongjong dohami nuaing di jolom, mardongan arsak dohot roha na manul soli, aladang terbaik kami dope mangulahol lomoni rohami, alani mangido hami, homa nagabi partogi doho parmahad di hami dingulunami salilingna nang piadong roha si panguloy di hami alay pamatang nami jojot manaiti tudalan nalilu ujung na pabahenan nami pe gabi dang mabahen sangap di guarmu di tadahodo isi ni roha nami ganup jala di botohodo sihol ni rohanami tuho alani marpamuati maruham di hagalion nami pargugui jala urupi hami hodo parlinggoman nami na mangodingi hami sian na nasa musuh nami hatami mamiad di hami asa unang margugo si bolis manaiti hami manibil siya dalammu. Asi maroham di saluhu ruas ni huriam. Nama jauh guarmu apala tongod di bagasan tikion. Urubi mahami hobbar tulomo ni roham. Asa marhiti siya ni hodo jupang dihami hadameon na sitong. Ay hodo ama parholong roha. Jala na bonar. Dang dihalomohor roham. Mago siyan hami, di bagasan gor ni anakmu, na mangului rohami tu jolom. Amin. Ali amanami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomoni roham, di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon madihami sadarion hangulua siapari, sesama dosa nami songop panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago.
mahamu di bagasadame, jalo hamu ma pasu-pasu sia Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala di pasorhom madamena tutodim. Amin.